E khublei step ya phi waroh ki paralok wa maya, kiwa sniawsuk u ya ap ya ki khubor ha u new channel. Ngait o em phi ha pyrdi i chait i khiah. Tæ ni ka step ki khubor wa kwah o pynsniaw cha phi man ki kamni, wa kwah o u khoh pyrtuit wei snem wei chnong yong ki bru kiwa da khlad neini na sla khyndaw pyrthai, nin ka sngi 9 tarik u bnai wa ynñiaw 2021. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, sniawbha ham dam u ya subscribe ya u new channel, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor, wei leh u man phi kiwa nyngkong u yoh ya ki khubor. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Nin ka sngi, 9 tarik u bnai wa ynñiaw 2021, ki bru kiwa da khlad na ka khlam Covid-19, da em ki haduh khyndai ngut. Tæ u sdang i u khoh pyrtuit ya ki uwi pa kawi, tæ wa nyngkong toh Nancy Mary Kharkrang, wa 78 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Malki. Wa ar wan toh Linda Syiemlieh, wa 74 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Mairang. Wa le wan toh Samuel Kuri, wa 38 snem i rta, wa sah wa chong ha Bakur Dawki, West Jaintia Hills District. Wa soo wan toh Mitchell Lyndem, wa 58 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Lumshyiap. Wa san wan toh Rilistina Blah, wa 65 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Mawphlang, Lad Umrisain. Wa ynru wan toh Ritson R Marak, wa 63 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Arai Mile. Wa ynñiaw wan toh Domitila CH Marak, wa 83 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Rongkhon Songgital. Wa phra wan toh Thri Khar Thangmaw, wa 82 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Mawlynrei Khlieh Shnong. Wa khatduh wan toh Bansha Doris Jyrwa, wa 41 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Jayaw Lumsyntiew. Tæ kini toh ki khyndai ngut kiwa da khlad nin ka sngi 9 tarik u bnai wa ynñiaw 2021. Tæ e wow lai suk lai saiñ, u poi suk poi saiñ ki chakhmat u Blai. Tæ duh kini donhi ki khubor wa thymme ne ka sngi wa kwah wanrah cha phi. E khublei ya phi waroh, sniawbha ham dam u ya subscribe ya u new channel, khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor. Khublei chibun.